Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аныҳәатә мшқәа рзы ашәарҭадара аиҿкааразы атәыла азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа абрифинг мҩаԥыргеит. Иаҵанакыд амнистиа Аԥсны Жәлар Реизара аилатәара аҟынтәи анҵамҭа. Аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа: амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит апоезиа ахәылԥаз. Иацаҳҵоит арубрика «25 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы». Цәыббра 24 рзы Аԥснытәи архәҭақәа Мраҭашәаратәи афронт аҿы Аҟәатәи аихамҩатә вокзали аӡыканал азааигәара иҟоу аихамҩеи Семерџьиев имҩеи рҟны апозициақәа ааныркылеит. Абжьаҟәа иалсны ҳаибашьцәа Синоп араион ахь ицәырҵит. Аҳҭнықалақь аҿы аиҿахысрақәа цон амҩадуцыԥхьаӡа, ҩнуцыԥхьаӡа рзы. Мрагыларахьтәи афронт аҿы Аԥснытәи ар аибашьцәа инкыланы ирыман Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩа хада. Аиааира ду 25 шықәса ахыҵра иазку аныҳәақәа рымҩаԥгара иалагоит сентиабр 25 инаркны. Арҭ амшқәа рзы ауааԥсыра ршәарҭадара алыршара азҵаарақәа рыӡбара рнапы иануп амчратә усбарҭақәа. Иахьа дара рнапхгаҩцәа ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥыргеит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Сентиабр 30 аҽны аныҳәа хада ахьымҩаԥысуа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ауп. Иара аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш рхы аладырхәуеит аҳәаанырцәтәи асасцәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы аполитикатәи, ауаажәларратәи усзуҩцәа, хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз реиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Урҭ амшқәа рзы ашәарҭадара азҵаара аӡбара рнапы иануп амчратә усбарҭақәа. Дара русура ҳәаа ақәиҵоит Аԥсны Ахада ашәарҭадара азҵаарақәа рзиабжьгаҩ Леонид Ӡаԥшьба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба иҳәеит дара рнапынҵақәа рынагӡара ишазыхиоу. Министерство внутренних дел с сегодняшнего дня переводится на усиленный вариант работы. Мы составили план по обеспечению общественного порядка, безопасности в период проведения данных праздничных мероприятий. Проводились совещания совместно с другими службами. Это со службой государственной безопасности, со службой государственной охраны. У нас есть составленный план. По этому плану у нас имеются те мероприятия, которые должны на сегодняшний день, то есть в день празднования Великой Победы, пройти. Иааидкыланы Аҟәа ақалақь аҿы ауааԥсыра ршәарҭадара ахьчара иахылаԥшуеит 900-ҩык рҟынӡа амилициа усзуҩцәа. Уахь иалаӡам аҳәынҭқарратә хьчара ахаҭарнакцәеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәеи егьырҭ адҵа ҷыдақәа назыгӡо агәыԥқәеи. Аныҳәатә арратә парад анымҩаԥырго, аҳҭнықалақь аҟны амҩадуқәа жәпакы рҿы автомашьынақәа рныҟәара азин ыҟаӡам. Будет перекрыт ряд центральных улиц города Сухум, их восемь. Это улица Гулия, безусловно, где будет базироваться военная техника для прохождения парада 30 сентября. Прилегающие к ним улицы Пушкина, проспект Мира частично будут перекрыты. А также будет перекрыта улица Дбар, где после прохождения военная техника будет базироваться и формироваться колонна для отбытия на места своих дислокаций. Аныҳәамшқәа рҟынӡагьы иахьа инаркны Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы ацара-аара ахылаԥшра дырӷәӷәоит. Прохождение границы по реке Ингур уже изменён. С прошедших суток введён усиленный режим охраны границы и пропуска граждан ужесточён. То есть выезд, въезд граждан будет только по особым пропускам, и иностранных граждан, ходатайство на въезд которых будет получено от МИДа Республики Абхазия. Наши пограничные силы приведены в повышенную готовность, в том числе и по реке Псоу тоже. Режим прохода по реке Псоу остаётся прежним. Абрифинг аҟны ишҳәаз ала, амчратә усбарҭақәа зегьы русеицура ҳәаа ақәызҵо апрограмма шьақәыргылоуп. Всё, что от нас зависит, здесь сидящие и ведомство, и весь личный состав настроены на проведение, готовы к встрече гостей, наших граждан. Сентиабр 30 рыҽны ақалақь аҿы иныҟәо амашьынақәа зегьы гәарҭоит ауаа абџьар ныҟәырго иныҟәрымго ашьақәыргыларазы, уи здырбало ашьауӷатә ус дақәыршәахоит. Аныҳәа аҽны ахҭыс хадақәа ахьымҩаԥысуа ахақәиҭра ашҭеи ашьапылампыласырҭа «Динамо» рҟны ауаа ҭынч рыԥсы ршьартә еиԥш аусқәа еиҿкаахоит. Аныҳәаҽны убасгьы ахақәиҭра ашҭа аҟнытәи еиҿкаахоит автомашьынақәа рыла Владислав Арӡынба имемориалтә комплекси Гәылрыԥшь араион Баӷмаран ақыҭеи рҟынӡа аныҟәара. Уи аиҿкаареи амҩаԥысшьеи ирхылаԥшуеит аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Сентиабр 30 ашьыбжьышьҭахь русура дырӷәӷәоит Маҷаратәи, Аҩада Ешыратәи, Кәыдрытәи, Мысратәи агәаҭарҭатә ҭыԥқәа. Иааидкыланы амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа азхиоуп аныҳәа аҽны ашәарҭадара азҵаара аӡбара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа раԥхьатәи ҭагалантәи рсессиаҿы ақәҵара рыдыркылеит Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы амнистиа рылаҳәаразы. Ақәҵара амчра аиуит официалла акьыԥхь анабалак анаҩс. Аилатәараҿы ирыхәаԥшын егьырҭ азҵаарақәагьы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ҭагалантәи русура аартын аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа аилатәара аартуа иазгәеиҭеит, иахьа аԥсуа жәлар рзы ихадоу аныҳәақәа ируаку Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш 25 шықәса шахыҵуа. Ари имариамыз амҩа ианысит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵеицәа. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ акамыршәра ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Мышқәак аанхеит Аԥсны ахақәиҭреи аиааиреи рымш аҟынӡа. Убри аҟынтә азин сышәҭ, Ҭырқәтәыла адепутатцәа, ҳасасцәа, ҳауаажәлар зегьы иааиуа аныҳәа шәыдысныҳәалар сҭахуп гәык-ԥсыкала. Аиқәшаҳаҭреи, ҳхәыеиқәшәареи, аиаша мҩеи ԥхьаҟа Анцәа иҳаҭәеишьааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, ҽаанбзиала инеиааит ҳауаажәлар зегьы. Жәлар Реизара адепутатцәа ҭагалантәи реилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан ԥшьызҵаарак, урҭ рахьтә ҩба амнистиа иаҵанакуан. Ари ақәҵара адепутатцәа ирыдигалеит азинтә политикеи аҳәынҭқарратә ргылареи ауаҩи изинқәеи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Валери Агрба. Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра аҳаҭыр азы амнистиа рылаҳәаразы ақәҵараҿы иарбоуп уи иаҵанакуа астатиақәа. Аҩбатәи ақәҵара иаҵанакуеит амнистиа рылаҳәаразы Жәлар Реизара ақәҵара. Арҭ ақәҵарақәа аҩбагьы адепутатцәа еиҿакны ирыдыркылеит. Ақәҵарақәа амч роуеит официалла урҭ акьыԥхь анырба нахыс, ҩымз рыҩныҵҟа хымԥада егьынагӡатәуп. Освободить от наказания в виде лишения свободы всех лиц, осуждённых на срок до 3 лет включительно. Освободить от наказания в виде лишения свобод осуждённых на срок до 5 лет включительно. Первое. Лиц, принимавших участие в Отечественной войне народа Абхазии в 92-93 годах, инвалидов первой и второй группы, больных туберкулёзом, отнесённых к первой и второй группе, а также больных онкологическими заболеваниями третьей и четвёртой клинической группы, лиц, впервые привлечённых к уголовной ответственности, женщин. Освободить от наказания в виде лишения свободы независимо от срока наказания лиц, совершившие преступление по неосторожности, женщин, имеющих несовершеннолетних детей или детей-инвалидов, а также беременных женщин, женщин старше 55 лет и мужчин старше 60 лет, несовершеннолетних. Освободить от наказания условно осуждённых, осуждённым, которым до дня вступления в силу настоящего постановления неотбытая часть наказания заменена более мягким видом наказания или отбывание наказания которым отсрочено, а также осуждённых к наказанию, не связанным с лишением свободы. Прекратить уголовные дела, находящиеся в производстве органов дознания, предварительного следствия и суда о преступлениях, совершённых до вступления в силу настоящего постановления в отношении лиц, подпадающих под действие части первой, второй и третьей. Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵараҿы иарбоуп иара убас амнистиахь иаҵанакуа астатиақәа рсиа. Иуҳәозар, уаанӡа идырны ацәгьоура ҟазҵахьаз, ҩаԥхьа идырны ацәгьа зуз ашьауӷатә ус иақәыршәаз. В соответствии с частью восьмой постановления амнистия не распространяется на лиц, ранее осуждавшихся за умышленное преступление и вновь осуждённых к лишению свободы за умышленное преступление, ранее освобождавшихся от наказания в порядке помилования или в соответствии с актом об амнистии и вновь совершивших умышленные преступления, совершивших такие тяжкие преступления, как убийство, похищение человека, умышленное причинение тяжкого вреда здоровью, повлекшее смерть человека, все преступления против половой неприкосновенности и половой свободы личности, кража в особо крупном размере, организованной группой, разбой, терроризм, захват заложника, бандитизм, сбыт наркотических веществ, незаконный ввоз, вывоз, транзит наркотических веществ, государственная измена, шпионаж, посягательство на жизнь государственного или общественного деятеля, насильственный захват власти или насильственное удержание власти, вооружённый мятеж, диверсия, нарушение правил дорожного движения лицом, находящимся в состоянии опьянения, повлекшая смерть человека. Анаҩс адепутатцәа аҵиаақәа рыхьчаразы азакәан апроект аиҭакрақәа аларгалеит. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Ҭарба. Ари азакәан апроект адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара убасгьы Жәлар Реизара адепутатцәа еицҿакны ақәҵара рыдыркылеит Геннади Степанов 80 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы Жәлар Реизара аҳаҭыртә шәҟәы ианашьаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Рената Шьакаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 22 рзы аресторан «Абырлаш» ачараурҭатә зал аҿы иҟаз ахысрақәа ирыхҟьаны ҩыџьа ауааԥсыра ахәрақәа роуит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь инеиз аусҭҵаара оперативтә акриминалисттә гәыԥқәа ишьақәдыргылеит 18 сааҭи 30 минуҭи рзы ачара ахьымҩаԥысуаз аресторан «Абырлаш» азал аҿы дхысны анаҩс дшыбналаз 1985 шықәса рзы ииз Алхас Ҳагәышь. Ахысрақәа ирыхҟьаны ҩыџьа ахәрақәа роуит. Аҟәа ақалақь аҿы инхо аԥҳәыс ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаган. Имҩаԥгаз аԥҟара ашьҭахь аҳақьымцәа уи лҭагылазаашьа уадаҩуп, аха иҭышәынтәалоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ихы ахәдаџьал ахы шалаз ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаргеит 1958 шықәса рзы ииз Аҟәа ақалақь аҿы инхо Вадим Бигәаа. Раԥхьатәи амедицина цхыраара анирҭа ашьҭахь ахәра зауз Шәачатәи ахәышәтәырҭахь дыргеит. Ԥыҭрак ашьҭахь Вадим Бигәаа иԥсҭазаара далҵит. Аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа ирылҵшәаны цәыббра 23 ауха даанкылан Алхас Ҳагәышь. Уи аамҭалатәи аҭакырҭахь днагоуп. Уажәы иара иганахьала аусҭҵааратә оперативтә уснагӡатәқәа мҩаԥнагоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иҟоу аусҭҵааратә усбарҭа. Цәыббра 23 рзы Очамчыреи Тҟәарчали еимаздо амҩа, Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан х-машьынак еиҿасит. Апрокуратура ахада апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, 14 сааҭи 30 минуҭи рзы автомашьына ВАЗ 2108 ԥсҟы зкыз Беслан Куртаглы ижәны дшыҟаз, Очамчырантәи Тҟәарчалҟа амҩа дшықәыз, иаԥхьаҟала иаауаз Даур Ҭаниа зыԥсҟы икыз амашьына Toyota Fortuner имҩа данылан дисит. Убри ашьҭахь Тҟәарчалҟа зхы рханы ицоз Даур Харчлаа имашьынагьы иаахеит. Амашәыр иахҟьаны автомашьына Toyota Fortuner аԥсҟы зкыз иԥсҭазаара далҵит. Автомашьына ВАЗ 2107 иҭатәаз аԥҳәыси аӡӷаб хәыҷи иаразнак рыԥсҭазаара иалҵит. Ԥыҭрак ашьҭахь арратә хәышәтәырҭаҿы лыԥсҭазаара далҵит иара убри амашьына иҭатәаз Зена Булискериагьы. Ари афакт азы Очамчыра араион апрокуратура ашьаухатә ус хацнаркит. Автомашьына ВАЗ 2108 ԥсҟы зкыз Беслан Куртаглы даанкылоуп, уи иганахьала ашьаухатә ус аҭҵаара арратә прокуратурахь ирыҭоуп. Аиааира амш аҽны ԥсра зқәым архәҭа аусура хацнаркуеит ашьыжь асааҭ 11 рзы. Сынтәа архәҭа знысраны иҟоу амҩа ахырхарҭа аҽаԥсахит. Аҟәа ақалақь аҿы акциа аусура иахьынтә иалаго еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» сынтәа хышықәсоуп Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи. Ари ашықәс азы архәҭа знысраны иҟоу амҩа ахырхарҭа аҽаԥсахит. Акциа зҽалазырхәуа зегьы аизара иалагоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа. Ашьыжь асааҭ 11 рыбжазы аиааира иахьымӡаз Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа рҭынхацәа ирыҭахоит аиҿкааҩцәа рнапаҿы иҟоу афотосахьақәа. Убри аан зыҩнаҭаҿы аибашьцәа рпортретқәа змоу ирыманы иаауеит. Ауаа зегьы афотосахьақәа рыла ианеиқәыршәахалак ашьҭахь, архәҭа аныҟәара хацнаркуеит асааҭ 11 рзы. Асааҭ 11 раамышьҭахь, 15 минуҭ 12 рҟынӡа иазынаԥшуа, ҳара амҳаџьырцәа рыхьӡ зху агаҿа ҳанысны ҳҿынаҳхоит амемориал ашҟа. Уи аамышьҭахь ҳара ҳашиашоу ахақәиҭра адәашҭахь ҳҿынаҳхоит. Асааҭ 12 рзы ҳара ҳаҟазаароуп Аидгылара амҩадуи ахақәиҭра адәи ашҭеи ркәакь аҿы. Асааҭ 12 рынахыс 20 минуҭ 1 ашҟа аус анауа апарад иалгоит, ус иазԥхьагәаҭоуп. Убри аамышьҭахь иаразнак ҳрышьҭагыланы ҳцартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳарманшәалароуп. Акциа аиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аҳәса аинвалидцәа рассоциациеи амобилтә еимадара А-Мобаили Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеии. Аиҿкааҩцәа ирҭахын ари акциа хаз-хазы атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рҿы ҳәа ишаны акәымкәа, акны аҳҭнықалақь аҟны амҩаԥгара. Аха аиубилеитә рыцхә асасцәа рацәаны изладнаԥхьало ала аҭыԥ ҭшәаррахоит ҳәа азыԥхьаӡаны иаҟәыҵит. Ҳшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, ари акциа зхы иалазырхәуа зегьы ачҳара аашәырԥшырц, избан акәзар, иуадаҩхоит 2, 2:30 исааҭ ашьапы ақәгылара, иаҳдыруеит, аха ҳара ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара иазкны имҩаԥаҳго акциаҿы алшара ду ааҳарԥшып ҳәа агәаанагара сымоуп. Сынтәа акциа «Аԥсра зқәым архәҭа», аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, зынӡа уи еиднакылароуп 3000-ҩык рҿынӡа ауааԥсыра. Ари ахыԥхьаӡара ҳәарада акырынтә еиҳахоит егьырҭ ашықәсқәа раан иалахәыз раасҭа. Аиҿкааҩцәа аҳәара ҟарҵоит акциа анхыркәшахалак ирзыршахьаз афотосахьақәа дырхынҳәразы. Ҳаҷкәынцәа рфотосахьақәа кны ҳанықәслак аамышьҭахь, Сахаров имҩадуи ахақәиҭра ашҭеи ркәакьаҿы аҩадахьала амашьынақәа гылоит афотосахьақәа реизгаразы. Ҳшәыҳәоит, шәнапаҿы ишәҳаркуа афотосахьақәа зегьы ҳхы шәҳардыруеит, уаҟа иҟоу аус адызуло ауаа рхы шәдырдыруеит, шәнеины уаҟа иааншәыжьырц. Абасала, акциа «Аԥсра зқәым архәҭа» ҵыԥх еиԥш сынтәагьы ҳтәыла ақалақьқәа зегьы рҟны имҩаԥгахоит. Амала урҭ рымҩаԥгара иазыԥҵәоу аамҭақәа еиԥшым. Тҟәарчал акциа аусура ахаснаркуеит амза 27 рзы, Очамчыра 29 рзы, Гәылрыԥшь, Гәдоуҭеи 28 рзы. Афон Ҿыц архәҭа дәықәлоит 29 рзы. Гагра акциа иалагоит Аиааира амш аҽны, Бзыԥ ақыҭа. Иҟалар алшоит арҭ арыцхәқәа макьана рҽырыԥсахыргьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз 30-ҩык Аҟәатәи абаталион аибашьцәа рфотосахьақәа зну аҭыӡқәа шьақәыргылоуп Сахаров имҩеи амҳаџьырқәа рыԥшаҳәеи ркәакьаҿы. Рҩызцәа рзы аҭӡы аргылара ахшыҩҵак рызцәырҵит Аҟәатәи абаталион аибашьцәа. Уажәы араҟа аргылара иаҿуп, аибашьра аветеранцәа аԥхьаҟагьы иҵегьы аҭыӡқәа рышьақәыргылара азгәаҭаны ирымоуп. Ҳаҳҭнықалақь амҩадуқәа рҟны акырџьара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Ааигәа акаҭран ақәҵара ахыркәшан Алашарбага аҳаблеи Алада Ешыреи еимаздо амҩеи, Имам Шамиль имҩеи. Уажәы аусурақәа цоит абазақәа рымҩаду аҟны. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Абазақәа рымҩаҿы аиҭашьақәыргыларатә усура иаҿуп. Иазгәаҭатәуп ари хҭыс дуны ишахәаԥшуа аҭыԥантәи ауааԥсыреи амашьынаныҟәцаҩцәеи. Абазақәа рымҩа ианысуеит аџьармыкьа араион ҿыц ирыбжьоу автобусқәа, атроллеибусқәа, амаршрут таксиқәа. Амҩақәа хьҭаԥҽыз иахҟьаны, акыр ауадаҩрақәа рхы ргон аԥсҟы зкыз ауаа. Аҟәа ақалақь амҩа хадақәа ируакуп абазақәа рымҩа. Араҟа ирацәоуп адәқьанқәа, акаҳуажәырҭақәа, анаплакқәа. Мышкы иалагӡаны хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыреи амашьынақәеи анысуеит. 25 шықәса раахыс араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡац. Иахьа уи алыршахеит. Аиҳабыра ҳабжьы раҳаит, иҭабуп идуӡӡаны, ҳара мацара ҳакәӡам, даргьы еиҿнакаауеит, зегьы еиҿнакаауа ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, иахьа анцәа иҟынтә ҳмашьынақәа ииасуа абас иахьаҟалаз иҭабуп идуӡӡаны ҳәа зегьы еицаҳҳәаратәы ҳауп, ҳаигәырӷьоит, аныҳәаха ҳахьыргәалашәаз, Аԥсны иахәо ахьаҟалаз иҭабуп идуӡӡаны. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагон амҩаду аҭагылазаашьа. Акаҭран акырџьара иҭаԥҽны иҟан, ақәа анаулак аӡы рҭатәон, аҳәынҵәа ҟалон. Еиҳарак ауаажәларратә транспорт арныҟәцаҩцәа ауаа рус еиҵанархон. Иахьа хымшуп абазақәа рымҩа акаҭран ақәҵара иалагеижьҭеи. Амҩаду аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирықәхарџьу 2 миллионки 300 нызқь мааҭ аԥара азоужьуп аҳәынҭқарратә биуџьети аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны абылтәи рҟынтә. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны мҩаргылара. Амҩаду иқәырҵо акаҭран аҿыгҳара 7 сантиметрак ыҟоуп, аҭбаара 10-11 метра. Аура наӡоит 300 метра инареиҳаны. Иахьа абри абаза рымҩаҿы ҩ-кварталк акаҭран ықәҵара ҳаҿуп. Апрезидент ирыдиҵеит, аҷкәынцәа ҳацхраауеит, Абхазтоп аиҳабы абра аҷкәын дыҟоуп. Аӡәгьы даҳԥырхагамхар, ҩымш рыла, хымш рыла абри иқәҳҵоит. Иазгәаҭатәуп иара убас алашарбага аҳабла ахьалаго инаркны Ешыра ақыҭа Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟынӡа узго амҩагьы акаҭран ықәҵаны ишалгахьоу. Абазақәа рымҩала иныҟәо аџьармыкьеи аҳабла ҿыци ирыбжьоу атроллеибусқәа иахьа инаркны уаҵәынӡа рныҟәара аангылоуп, аха арҭ ауадаҩрақәа аамҭалоуп. Мышқәак рышьҭахь еиҭарҿыцхо амҩа агәахәара рнаҭап ҳақалақь ауааԥсыра. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Ҷкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку апоезиатә хәылԥазы. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, астудентцәа, иара убас Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи ашкол аҵаҩцәа. Аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа ҳәа хьӡыс измаз Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҿнакааз ахәылԥаз аҿы апоетцәа зыԥхьоз ажәеинраалақәа аибашьратә тематика иазкын. Еизаз иргәаладыршәон ҳаибашьраҿы иҭахаз апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи, иаԥхьон урҭ ирызкыз ацәаҳәақәа. Амца иалган Гагра ҳҵеицәа иргахьан, Бзыԥтәи арԥыс Ахра, Кындыӷтәи Беслан, ҳадгьыл рыдгьыл акәын, сашьцәа гәнаҳа здым, Гена Нхыҵтәи аҷкәын, аурыс Бардадым. Апоетесса Гәында Сақаниаԥҳа даԥхьеит аибашьраҿы иҭахаз ажурналист Саида Дылԥҳа лажәеинраала, егьазгәалҭеит ацәаҳәақәа равтор заанаҵ лцәа ишанырхьаз дышҭахоз. Исыдбымцалан сан исзымҳәо ашәа, сбыҳәоит, аҽакала бысзыԥшла, инхаӡозар ибгәалақәаҵәҟьа рхала, сара бсыцыз, сара сгәеиқәырха, сылаӷырӡқәа быда исзырбарыда, сҵәыуалоит сызҵәыуо акгьы мҳәа, бара быда сгәала зыжьжьарыда, сыԥсы анбасшьо, сгәы санадырго. Аибашьра иалиааз ацәаҳәақәа уанрыԥхьо, иҷыдоу ацәаныррақәа урҭоит. Еиҵагылоу абиԥарақәа апоезиа агәыбылра акны ргәаҟынӡа иахьнарго угәы иамыхәар залшом ҳәа азгәарҭеит аиԥылараҿы. Исылшеит иҳақәлаз аӷа цәгьа инкылара, саҵамхт исуалыз ахаҵа иуахҭа. Дыԥхасҵеит уи, уаҳа игәахымлартә ақәылара. Аҵыхәтәан сызгашазгьы сықәшәеит схаҭа. Анцәа саҭоумҵан, анцәа саҭоумҵан, ажәҩан иаҵаблыз ахәыҷқәа рзы, имиц дахьымиз, ииз иахьизымҳаз, рыбаҩ иахьашәуа ашьха ҿасы. Аҿар апатриотизм рылааӡараҟны апоезиагьы ахатә роль нанагӡоит. Аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа ирызкыз ахәылԥаз есышықәса амҩаԥгара ҳҽазаҳшәоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Аԥсны аибашьра ҟалагәышьеит, аха иага ус акәзаргьы, ажәлар еидгыланы иаҳзааргаз аиааира аханатә аԥсуа шәҟәыҩҩцәа алахәын. Иахьагьы, аибашьра еилгеижьҭеи иахьа уажәраанӡагьы амилаҭ литератураҿы ицәырҵхьеит апоезиа еиԥш, апрозаҿгьы еиуеиԥшым аҩымҭақәа, еиуеиԥшым ажанрқәа ирыҵанакуа. Ҳаиқәшәара, ус уҳәар ауазар, абиԥарақәа реиқәҿыҭра каҳасабала абас еиҿаҳкаауеит, избанзар ари еиҵагылоу аҿаргьы ирдыруазароуп, иалахәызароуп, иахьагьы усоуп. Апоезиатә хәылԥазы мҩаԥысит аԥхарра аҵаны. Уи иалахәыз рхы-рҿы ианубаалон иззыӡырҩуаз ацәаҳәақәа ргәаҵаҿынӡа ишнеиз. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа иҩны музеи аусзуҩцәа раԥшьгарала имҩаԥысит аԥсуа поетесса Инна Ҳашԥҳа лиубилеи иазкыз апоезиатә хәылԥазы. Уи иалахәын ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, ахәыҷбаҳча «Алашара» ааӡамҭацәа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа. Ахәылԥаз аҳәаақәа ирҭагӡаны аӡәырҩы Инна Аҳашба лажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ахӡыргара иашьҭам Инна Аҳашба Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Пақәашь дыҟан. Усҟантәи аамҭақәа рзы аҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы лара ақыҭа далҵны дымцеит. Аибашьра ашьҭахь Инна Ҳашԥҳа Дырмит Гәлиа иҩны музеи еиҳабыс дыҟан. Уажәы лара ахәыҷтәы журнал «Амцабз» редактор хадас дамоуп. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭеит апоетесса лкалам иҵыҵыз аусумҭақәа зегьы аҵак ду шрымоу. Лара илзеиӷьаршьеит арҿиараҟны агәацԥыҳәареи ақәҿиарақәеи. Лпоезиа иалоу аҵаулара, иҟалап издызмкыло дыҟазар, издызкыло дыҟазар, аха апоезиа, ажәеинраала Апоезиатә цәаҳәа аныҟам, ажәеинраала жәеинраалаӡам. Ажәеинраала поезиа цәаҳәа мацарала ианыҟоугьы, уигьы поезиаӡам. Абарҭ зегьы еилагӡоуп, араҟа иҟоуп аҵакгьы, аҵауларагьы, афилософиагьы, аграждантә позициагьы, алирикатә жәеинраалақәагьы, аԥшқарагьы, аҟәымшәышәрагьы, абзиабарагьы, аџьбарарагьы. Инал дшизбоит, нахьхьи аахыс Дырмит Гәлиа Иуа Коӷониа инадыркны, иахьанӡа иҳамоу имырӡкәа иааго атрадициеи лара лхатәи абас ахьтәы цҳа рыбжьаҵаны ишырҳәо еиԥш, абас иалгоит аԥсуа жәа, аԥсуа бызшәа хаара бзаарақәа убоит, нас лпоезиа ахатәы дунеидкылашьа, ахатә хьаа, ахатә гәҭыха, ахатәы гәҭыха ҳәашьа, убри мацара лҽаламыркӡакәа, зегь ҳхьаа, ауаа рхьаа, аҩыза ақәла ихьаа, ажәлар рыгәаҭеира, ажәлар зыргәамҵуа ҳәа иҟоу, убыс ала убри зегь убоит. Очамчыра араион абиблиотека хадаҿы имҩаԥысит Аԥсны ахақәиҭразы иҭахаз Рекаа рҵеицәа захьӡу ашәҟәы аӡыргара. Уи авторс дамоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Аԥсны афырхаҵа Иура Кәычбериа иан. Ламара Ҳашба Кәычбериа лышәҟәы ианылеит иҭахаз Рекаа рҵеицәа рҭоурых. Уи аҭыжьра алыршахеит Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт абзоурала. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҟәырӷа Кәычбериеи иԥшәмаԥҳәыс Ламара Ҳашба Кәычбериеи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра дырцәалаӡит ргәыӷрақәа зегь здырҳәалоз рԥа заҵә Иура Кәычбериа. Иара еибашьра актәи амшқәа инадыркны деибашьуан Мраҭашәаратәи афронт аҿ, дызлаз агәыԥ напхгара иҭон Мушьни Хәарцкиа. Абҵарамза 24 1992 шықәса рзы Иура Мрагыларатәи афронт ахь дгьежьуеит. Иара иқыҭахь данаауаз иааигеит аибашьыгабџьар, арҭбацгақәеи абылтәи аџьаԥҳани. Аибашьҩы Река иазааигәаз ақыҭақәа, Мықә, Маркәыла, Баслахә, Ԥақәашь, Бедиа уҳәа имҩаԥысуаз ажәыларақәа дрылахәын. Ахысраҿы ицназгоз дыҟамызт, иара иԥижәеит аӷа иитәыз 12 техника хьанҭа. Иура Кәычбериа дҭахеит ԥхынгәы 2 1993 шықәса рзы Тамшь. Аԥсны афырхаҵа иан, Ламара Ҳашба Кәычбериа, еилых ҟамҵакәа аиааира аагаразы еибашьуаз Рекаа рҵеицәа ирзылкит ашәҟәы. Лара аӡә далымкаакәа аибашьцәа зегьы рҭоурыхқәа дырзааҭгылеит. Абри ус сгәы иаанагеит, ара ирымҩыц аӡәгьы акгьы ыҟаӡам, иаҳау сара исҩуазеи, ҳаҷкәынцәа иҟарҵаз, Рекаа иҭахаз зегьы, Бебиа ԥҳа зегьы ашәҟәы ианылҵахьеит, знык-ҩынтә ааиҭлыжьхьеит. Аха абра иаваханы иҟан ахәыҷқәа ашкол иҭаз, амина ахаԥҩақәаз, гәаҟрыла иҭахаз, аҩны ашҭа иқәыршьқәаз абарҭ ҩызцәа хәыҷқәа абжьамхарц азыҳәан абри абра иацысҵеит. Аибашьраан жәаҩык Рекаа рҵеицәа ҭахеит: Роман Кәартаа, Руслан Кәартаа, Зураб Кәычбериа, Иура Кәычбериа, Нодар Кәартаа, Геннади Џьганиа, Резо Кәартаа, Арушьан Кьышьмариа, Ҭарашь Кәартаа. Аибашьра иахҟьаны зыҩнқәа рахь агәаҟра анеиз зегь иахьагьы рхьаа шырхьаау иаанхоит. Илҩызгьы зылҩыз убриоуп, агәырҩа, ахьаа, ахьарҽра азыҳәан анацәа хәыбӷьыцҵас хәыҷык акрызацысҵап ҳәа. Лара лзы хәырбӷьыцра ҳзаҟамҵазар ҟалап, аха лара лхы рӷәӷәаны, нас аҷкәынцәа ззырылгоит, зегь раԥхьа дгылоуп, еиқәлырхоит ауаажәлар, иаҳагьы ҳаргьы ҳлырӷәӷәоит. Иҭабуп ҳәа лаҳҳәоит, избанзар ҳагәырҩақәа, ҳџьабаа, Река иахҭнагаз, Река ақыҭа хәыҷын, аха иҽырӷәӷәаны иҿагылеит аӷа. Аибашьра ашьҭахь руалԥшьақәа рынагӡараан иҭахеит фҩык: Руслан Кәычбериа, Џьон Кьышьмариа, Анатоли Нарманиа, Роберт Аԥшьлаа, Ҭенгиз Аԥшьлаа, Роин Кьышьмариа. Убарҭгьы рҭоурыхқәа ануп иӡырго ашәҟәаҿы. Ламара аԥхьа бнаргыланы, ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа, ранацәа, рабацәа шәаԥхьа схырхәоит. Ааӡара бзиа змаз, аԥсадгьыл абзиабара рылаҵаны изааӡаз ҳаԥсадгьыл еиқәдырхеит, Река еиԥш иҟоу ақыҭа хәыҷы. Аиаша шәасҳәап, абри аҟара аҷкәынцәа аҭахара ари аԥсадгьыл ибзиаӡаны, бзиа избоз, еиҭах исҳәахуеит, ааӡара змаз роуп. Ламара Ҳашба Кәыҷбериа лнапы иҵыҵыз ашәҟәаҿы иануп «Хыхь зыӡбахә ҳәоу аибашьцәа еилаҭатәи атрагедиа иалаӡыз рыӡбахә зҳәо» очеркқәеи. Иара убас адҵа ҳасабала иаагоуп Река ақыҭан инхоз Поповичраа рҭаацәа ирызку анҵамҭа. Ашәҟәы аҩбатәи ахәҭаҿы икьыԥхьуп еиҳарак Ламара Ҳашба Кәыҷбериа авторс дызмоу ажәеинраалақәа. Аибашьра анынҵәаз далагеит, 92 рзыҟынӡа илыҩуаз ауп иҟаз. Нас уи ара анагара шыҟаз аҩны избаз аҷкәынцәа иҭабуп ҳәа сара расҳәахуеит. Убарҭ роуп аԥхьа иргыланы изыбзоуроу, избанзар, иара аҩны ишьҭан, ҳара иҳаздырӡомызт ишыҟаз. Избаз, аинтерес зкыз, нас иадҵаалаз, Руслан иӡбахә лҳәеит, Белов, Ахра Кәартаиа иахьа ақыҭа деиҳабуп, усҟан ауниверситет дҭан, уа ҳаиқәшәеит, ара дыҟоуп ҳәа сыҟоуп, Алинагьы, абарҭ ахҩык рџьабаа гьадуп. Ламара Ҳашба Кәыҷбериа иҭабуп ҳәа ралҳәеит ашәҟәы акьыԥхьреи аӡыргареи аҿы ацхыраара ҟазҵаз зегьы. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт жәабжьқәа рахь. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы азеиԥш спорттә классификациа инақәыршәаны ирҳахьоу аихьӡарақәа рзы пара тхеквондо Урыстәылеи Аԥсни аспорт азҟаза, адунеи ачемпиону, Европа ачемпионат аҟны араӡын зҽаԥсазтәыз Леон Ҵәыџьба ианашьоуп пара тхеквондо азы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ. Леон Ҵәыџьба иаԥхьаҟа ишьҭоу аиндаҭларақәа дрыхцәажәеит, насгьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит адгылара изҭо зегьы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа шьыбжьаанӡа ақәа леиӡом. Ахәылбыҽха амш аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит. Секундк ала аԥшасра 13 метра, уахынла 15-20, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.